الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, my dear respected viewers, we begin by praising Allah subhanahu wa ta'ala for this opportunity for us to continue with our Q&A session, and we pray that Allah bless us and give the understanding and Deen. May Allah open our hearts and fill it with iman and taqwa, and make us any among those who are close to him in dunya and akhirah. Ameen Ya Rabbal Alameen. So inshallah we will enter into the questions. For those who are wondering the background, there is a khutbah, because in Singapore currently we are doing 2 Friday prayers. So we have completed the first, and this is the second. Hopefully it goes back to the normal to one session, inshallah. Okay, now we will look at the questions. Number 1, and he is asking, Assalamu alaikum Ustaz. Wa alaikum assalam. I was holding a dumpling which my colleague assured that it is halal, but after a while I felt some doubt, and I asked her where she bought it, and and how did she know it is halal. She went to the store and confirmed again that it had pork in it. What should I do? I didn't touch the rice, but I touched the leaf covering the food, and I can feel the oil while touching it. Will washing it with soap sufficient, or do I need to do the proper cleansing for 7 times with that? So basically this question is asking that someone was given a dumpling and she thought that it was halal, but after that turned out that it is not halal. So she had actually touched the covering of the food, and basically the covering of the food, and she mentioned that she can feel the oil while touching it. So now the question is, will washing it with soap sufficient, or the person has to wash it 7 times with dirt? So when it comes to the swine, it carries the same ruling as dogs. And this is based on the hadith of the famous hadith of Abu Hurairah radiyallahu an, where the Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he spoke about dogs, and he mentioned, إِذَا وَلَغَ الْكَلْبُ فِي إِنَاءِ أَحَدِكُمْ فَلْيَغْسِلْهُ سَبْعًا إِحْدَهُنَّ بِالتُّرَابِ, that if a dog drinks from one of your containers, then you have to wash it 7 times, one of the 7 with soil. So it is soil and not dirt. So here we have to understand turab in the Arabic language, and it goes back into soil. So basically what is meant is pure soil. When it comes to swine, it carries the same ruling as dogs. This is based on analogy, and this is madhab of Imam Shafi'i. If you are certain and you have touched the pork, if certain that you have touched the pork, and it is moist, and the pork is moist, and your hand, either your hand is moist or the pork is moist, then it is compulsory upon you to wash 7 times. 7 times. And so what you do you need to do is to take the soil. Soil can be found in a lot of places and in our country, although certain places it might be difficult, but any kind of soil you can get. So you can take the soil, put it in a bit of water, and then mix it, and this is considered to be the first wash. And then you wash it 7 times with water. So it is not something that is difficult, and you can even do it outdoor. When you are working, for example, you can get soil anywhere near to the buildings and all these things. So when it comes to the washing, 1 time with soil, and 6 times with water. This is if in the case that you are certain that you have touched the pork. But in your question, you mentioned that you touch the covering. So touching the covering, it does not necessarily there is a need for you to wash 7 times. You just have to wash with water.
because any you are not any certain that you have touched any the meat, that you have touched any the meat. Then any you go on any to say that you have touched any the oil, any if any the oil any is mixed any with the pork, then it carries any the same ruling. So whatever any it is safer any for you any just to wash, so that any to avoid any doubts. So and washing any is not any difficult any, as what I mentioned, 6 times any with water, 1 time any with water that is mixed with salt. But remember, when you wash any 7 times, you have any to make sure that before any washing the 7 times that the traces any are removed. So what usually any we will do any is we use any tissue paper and remove any the oil first, remove any the oil and all these things. Tamam. You can use any soap any firstly just any to remove any the traces. Then after that only comes any the 7th washing. Then after that any your fingers any is considered to be pure. Jadi soalan ini dia menanyakan, satu orang dia beli dumpling ataupun dia diberikan ni satu jenis makanan ni dumpling, dikatakan halal tapi sebenarnya tak halal, dalam ada daging khinzir. Jadi dia terpegang ini atas daging tersebut dan ada minyak dan sebagainya. Jadi adakah diwajibkan sesuatu berkenaan dengan daging anjing, daging babi? Dia mengambil hukum yang sama dengan anjing, yakni diwajibkan kita sertu 1 kali dengan tanah, 7 kali dengan 6 kali dengan air. 1 kali dengan tanah, 6 kali dengan air. Itu kalau sekiranya kita yakin yang kita terpegang daging khinzir ataupun kita terpegang lauknya, ataupun yakni kita terpegang yakni lauknya. Sebab soalan yang menanyakan dia terpegang minyaknya. Kalau sekiranya minyak itu daripada daging, maka kita melakukan sertu. Tapi kalau tidak, maka tidak diwajibkan sertu, sebab kita tidak memegang dagingnya. Kalau setakat kita pegang covernya sahaja, tidak diwajibkan kita melakukan sertu. Soalan yang kedua menanyakan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Is there a sunnah restricting children from doing hari raya visitings after the death of their parents? Are there a duration in number of days of the restriction? When comes any to death any of the parents, it is not any, children are not restricted any from doing hari raya visitings. It doesn't apply to them. What is applied any is to the wife, and if the husband any pass away, then there is this waiting period. We call it the iddatul wafa. But when it comes into children, and there is no waiting period. So there is no restriction any for them. Please note that the late parents are not living in the same household as their children. Doesn't matter. It doesn't matter whether they are staying any with the children or not staying any with the children. There is no any restriction that the children can do hari raya visitings any if they want. And that is better, better in the sense that it enjoins siratul rahim, the ties. Soalan menanyakan, adakah disunatkan kita menahan kanak-kanak daripada menziarahi hari raya sebab kematian ibu bapa? Maka tetap disunatkan. Ia tidak disunatkan, maksudnya tidak ada kita mengatakan halangannya. Kalau ibu bapa meninggal dunia, anak-anak tak boleh keluar, tidak ada seperti itu. Apa yang dalam Islam yang ada halangan adalah kalau sekiranya suami meninggal dunia, maka ada iddatul wafa 4 bulan dan 10 hari bagi isteri, tapi bagi anak-anak tidak ada. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Pertaining to the previous question previously, is makeup haram in Islam? Makeup any is not haram in Islam. Makeup is not haram in Islam. And if a woman uses any makeup for the husband at home, it is not haram but it is recommended in that case. Makeup can be haram if the makeup was worn excessively. The makeup was worn excessively. So here we have to understand what is the when we say excessively, and it is based on a verse in the Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala mentioned wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Do not wear this tabarruj and ornaments and all this zina and all this beautification and like those people of the past. Those jahiliyah of the past. Jahiliyah of the past, of course, they do not cover the aura. They wear skimpy clothings to lure the men. They have certain dances and that they will perform in those dresses, and then they will have this excessive making up. Excessive makeup in their faces, and all these things are done to attract the men, the opposite sex that is non-mahram. So
excessive any makeup in Islam, and in a way that if the woman and goes out and from the house, she can attract men to look at her because any of the makeup, then this is haram. This is not any permissible. But certain any makeup, any just light any makeup, any just any to cover any a few spots any on the face and so on, it is any permissible as long as it is not any excessive, and it doesn't any attract. It doesn't attract people any into looking at the face any of that person. Soalan menanyakan, adakah makeup diharamkan? Makeup tidak diharamkan. Makeup tidak diharamkan. Apa yang diharamkan adalah makeup yang berlebih-lebihan sehingga ia menjadi sebab yakni orang tertarik ini untuk melihat kepada wajah wanita tersebut. Dan orang di sini yang maksudnya adalah selain suami, ya, dan bukan mahram. Kalau sekiranya bukan mahram yang tertarik ini kepada melihat ini kepada muka wanita tersebut, maka sekarang kita mengadakan makeup ini seperti itu yang boleh menarik perhatian. Ini yang diharamkan yang di dalam Islam. Berdasarkan dengan ayat ini Al-Quranul Karim, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Soalan yang seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz, ibu dan ayah sudah meninggal. Rumah HDB peninggalan arwah sekarang diduduki oleh adik saya yang belum berkahwin. Adik saya dan arwah orang tua saya adalah pemilik rumah tersebut. Arwah membuat wasiat secara lisan agar rumah jangan dijual semasa hidup mereka. Rumah untuk adik-beradik berkumpul. Soalan saya, pertama, patutkah rumah itu dijual mengikut faraid? Yang kedua, jika sesuatu terjadi pada adik saya, apa akan jadi pada rumah tersebut? Nombor 3, mestikah kami adik-beradik mengikut amanah wasiat orang tua kami supaya jangan menjual rumah, sedangkan yang saya tahu wasiat bukan untuk ahli waris? Harap saya dapat penjelasan dari Ustaz. Sekian, terima kasih. Soalan menanyakan, bapa meninggalkan rumah sebagai harta warisan, dan dia telah meninggal dunia, yakni bapa telah meninggal dunia, maka rumah HDB adalah daripada harta yakni arwah yakni bapa, dan rumah tersebut adalah nama balik yakni kepada bapa dan adik yang menanyakan soal. Maka bapa ni dalam masa yang sama juga melakukan wasiat, mengatakan kalau dia meninggal dunia maka rumah ini jangan dijual, jangan dijual. Jadi soalan menanya berkenaan dengan adakah diwajibkan mengikuti ini faraid yang dalam keadaan seperti ini. Berkenaan dengan faraid, kita mengatakan wajib dalam tiap-tiap masa dan keadaan. Yakni maksudnya apabila seorang ini meninggal dunia, wajib ini faraid. Ini hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengatakan dalam Al-Quran, faridatan minallah. Ini adalah kadar yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah Allah menerangkan apabila seorang ini meninggal dunia, dia meninggalkan isteri, meninggalkan anak perempuan, meninggalkan anak lelaki, bagaimana nak bagikan sepertiga ataupun separuh ataupun seperempat ataupun sepelapan, segala-galanya sudah diterangkan dengan terperinci dalam Al-Quranul Karim, dan juga kita ada hadis-hadis Nabi SAW. Jadi berkenaan dengan soalan adakah perlu kita ikut faraid, bukan perlu, yakni wajib ikut faraid. Apa saja jenis harta yang ditinggalkan? Ini adalah soalan yang pertama. Yang kedua, jika sesuatu terjadi pada adik saya, apa yang akan jadi pada rumah tersebut? Jadi di sini saya akan terangkan, ya. Sekarang harta tersebut merupakan harta warisan ayah. Maka apabila dia meninggal dunia, maka sepatutnya apa yang berlaku adalah hukum ahkam yang faraid ini telah masuk. Jadi rumah itu sekarang dimiliki oleh siapa? Setelah kematian ayah, setelah ini kematian bapa, rumah itu dimiliki oleh ahli waris. Jadi kita kena ahli waris kita. Ahli waris. Yang ini misalnya kita ada adik-beradik lelaki dengan perempuan. Lepas itu kita ada mak ini dan sebagainya. Maka ibu kita yang merupakan isteri yang mendapat sepelapan yang baki dibagi di antara adik-beradik. Adik-beradik ini untuk memudahkan, kita faham. Adik-beradik lelaki mendapat 2 bahagian, adik-beradik perempuan dapat 1 bahagian. Jadi rumah ini kita lihat, kalau kita menjualnya, berapa kita dapat. Jadi hasil ini daripada jualan yang di rumah tersebut, kita membagikan menurut ini kepada faraid. Jadi di sini apa yang penting kita harus faham, rumah itu adalah milik ahli waris. Rumah itu milik siapa? Rumah itu adalah milik ini ahli waris. Taib, sekarang kalau sekiranya ahli waris semua setuju tak nak jual rumah, ahli waris semua setuju tak nak jual, tidak ada masalah. Rumah itu tidak dijual kalau semua ahli waris. Tapi kalau ada ahli waris nak hak dia balik daripada rumah tersebut, sekarang ahli waris ini yang baki nak kena memikirkan masalah ini. Sama ada mereka jual di rumah tersebut
ataupun mereka mengeluarkan kadar yang wajib yang bagi ahli waris yang meminta wang tersebut. Jadi kalau rumah tersebut ini misalan ini 400,000 ini sebagai misal, dan bahagian yang ahli waris itu 1/8 sebagai misal. Jadi diberikan 50,000 ini kepada ahli waris. Sekarang ini dia nak menuntut ini hak, dia nak menuntut hak dia. Tapi kalau sekiranya semua yang ini mengatakan tak perlu ini kita jual, maka rumah tersebut ini tidak dijual. Tetapi kalau masalahnya adalah kalau sekiranya salah seorang ini daripada ahli waris ini meninggal dunia, maka bahagiannya daripada rumah tersebut sekarang menjadi harta warisan kepada ahli warisnya yang lain. Jadi sekarang ini saya memberikan misal ya. Sekarang ini rumah tersebut letaklah ya 500,000. Rumah tersebut 500,000. Jadi ada 5 adik-beradik lelaki. Ini untuk kita senang untuk kita nak calculate ya. 5 adik-beradik lelaki misalan. Jadi tiap-tiap adik-beradik lelaki berapa bahagian mereka daripada rumah? 100,000. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Yang ini misalan bapa meninggal dunia, dia meninggalkan 5 beradik lelaki. Itu saja. Jadi harga rumah 500,000. Jadi tiap-tiap orang berapa yang dia dapat? 100,000. Jadi mereka 5 orang ini bersepakat mengatakan kita tak payah jual. Rumah ini kita bikin yang ini rumah weekend ke apa ke dan sebagainya, ataupun kita nak sewa orang ke apa ke. Tamam, hasil daripada duit sewa bagi 5. Ataupun kalau mereka tidak sewa misalan, bahagian tiap-tiap daripada ahli waris ini adalah 1/5. Kalau salah seorang daripada mereka meninggal dunia, maka 1/5 daripada rumah tersebut sekarang milik ini kepada ahli waris adik. Yang ni adik misalan ada isteri, ada anak-anak, adik meninggal dunia. Maka 100,000 ini adalah milik siapa? Milik yang ni ahli waris bagi adik. Jadi saya harap ini kita faham ya. Yang ketiga adalah berkenaan dengan wasiat. Ayah mereka wasiat kalau dia meninggal dunia jangan jual yang ni rumah tersebut. Maka wasiat yang ni seperti ini bukan sesuatu yang ni kewajipan. Bukan sesuatu perkara yang ni yang lazim. Sebab kita ada hadis Nabi SAW, la wasiyata li waris. Tidak ada wasiat ni bagi ahli waris. Cuma adik-beradik seperti mana saya mengatakan, mereka ada pilihan sama ada nak jual ke tak nak jual. Sama ada mereka nak jual ataupun tak nak jual. Kalau mereka mengatakan, semua mengatakan kita nak ikut yang ni nasihat ini bapa yang ni misalan, kita jangan jual yang ni rumah ini. Tapi kita harus faham yang ni bahagian mereka tetap wujud. Bahagian mereka tetap wujud. Kita tidak boleh mengatakan rumah ini tidak dimiliki oleh sesiapa. Kita tidak boleh yang ni mengatakan yang ni rumah ini yang dimiliki yang ni kepada adik mereka sahaja. Melainkan kalau ahli waris yang lain semua berikan bahagian mereka kepada adik. Ia boleh berlaku. Yang ni kita bagi faraid, selepas itu mereka mengatakan kita berikan bahagian kita kepada fulan bin fulan sebab dia miskin sebagai misal. Jadi berkenaan dengan waris ini tidak diambil iktibar. Bapa mengatakan sama ada rumah dijual ataupun tidak dijual. Faraid ini tetap faraid. Jadi ini adalah penjelasannya. Jadi rumah tersebut milik siapa kita kena faham. Pertama sekali, rumah tadi milik ahli waris. Jadi apabila bapa meninggal dunia, siapakah ahli waris yang wujud? Siapakah ahli waris yang wujud? Semua yang ni kita nak kena take into account. Siapa yang wujud? Kalau ibu masih wujud, yang ni isteri kepada bapa masih ada. Apabila bapa meninggal dunia, ibu ada bahagiannya daripada rumah. Adik-beradik misalan, siapa yang ni yang masih wujud, maka mereka ada bahagiannya daripada rumah tersebut. Kenapa saya mengatakan kita perlu mengambil iktibar ahli waris yang wujud? Sebab kalau tak jual rumah nanti dan salah seorang daripada mereka meninggal, ini kita nak kena berjaga-jaga. Kita harus faham mereka apabila hidup, mereka ada bahagian mereka daripada rumah tersebut. Sekarang setelah mereka meninggal dunia, maka ahli waris mereka akan menuntut ini bahagian bapa ataupun ibu mereka daripada rumah yang ini tersebut. Jadi saya harap ini terang insya-Allah ya. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini untuk minggu ini. Kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Bagi mereka yang ada soalan boleh melalui website kami, Masjid Khalid ni website.org. Di situ ada form Ayas Ustaz, boleh menanyakan soalan di situ. Insya-Allah dia akan terus sampai ini kepada email saya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.